Dobrze się goi, nie boli mnie tak naprawdę, wygląda dobrze. Nie widać różnicy, jak się tak patrzy wprost. Jestem bardzo zadowolona z tego, co wyszło. Bliznowiec zabrał mi rok życia, ale w tym momencie lubię siebie i lubię na siebie patrzeć i akceptuję siebie na pewno. Staram się wyjść ze swojej strefy komfortu, bo teraz czuję, że mogę. Cały czas się martwię, żeby to nie odrosło, bo pan doktor powiedział, że to może czasami odrosnąć. 5% tak, jest takie ryzyko, ale no, miejmy nadzieję, że nie. No i naświetlanie, no to jest ten czynnik, o którym też mówiliśmy, że niestety radioterapia, no z jednej strony robi robotę, tak, bo chodzi o to, żebyśmy zniszczyli te komórki, które powodują odrastanie bliznowca, no a niestety upośledzają to gojenie. No jest nieco zmieniony. Takie trochę elfie to ucho się zrobiło. Tak, bardzo dużo osób się mnie pyta, czy zrobiłam to specjalnie. I co pani mówi? Że nie.